Swrang salphungo sak sakni nogono khachijak khe mankha 45 omorni khoroksa chakrani mang kwthwi, mung Yunus Mia. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Bishalgarh thanani Duajanagar amchaio. Swrang salphungo bini thaguni nogo manwi mungsa nainani thangwi bini thaguno sak sakni thuyam nogono khachijak khe nukha bini busuk. Aboni yagulo nokni bororokni chirik mokorok khwnawi swkangwi phaikha kamini lukurok. Sak sakni nogono khachijak Bishalgarh Duajanagar amchaini 45 umorni chakra Yunus Mia. Patimungni yagulo Bishalgarh thanani police no koktwma rohorlaikha kamini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Abo hai kheno Yunus Miyani mang kwthwi manmani koktwma khwnawi patimung thaio kuthumlaikha gana gini amchaini kwbangma lukurok. ঘটনাটা আমরা শুনছি ইউনুস মিয়া মারা গেছে ফাঁসি দিয়ে, এটা শুনে আমরা আইছি। তারপরে তো আইয়া দেখলাম ফাঁসি দিয়ে লটকানিত আছে পর্যন্ত। পুলিশ আইছে, আইয়া তারা চিন্তাধারা করবো না, আমি বুঝবো। বয়স কত তার? বয়স তো 55-60। মানে কি কারণে আত্মহত্যা করার কারণ কি? এমন কোনো কারণ নেই, বাড়িতে এমন কোনো ঝামেলা নাই, এমন কোনো কিছু নেই। পরিবারে কে কে আছে? পরিবারের দুই ছেলে, পুতের বউ আছে, নাইনাতপুর আছে, আর এমনি বউ তো আগে মারা গেছে। কত বছর আগে মারা গেছে? বউ যে মারা গেছে, ওই বছর 3-4 বছর হয়ে গেল। মানে দুই ছেলে নিয়ে তাই থাকে বাড়িতে? দুই ছেলে নিয়ে। কি নাম এই জায়গার? এই জায়গাটার নাম হচ্ছে দোজনগর, 2 নম্বর ওয়ার্ড। মানে কি কাজ করতেন তাই না? এখানে এমনি কৃষক। মানে আপনারা কি মনে করতেছেন, কি কারণে তাই মারা যেতে পারে? এটা তাই না শারীরিক কোনো, মানে এমনি ফ্যামিলির মধ্যে কোনো সমস্যা না তাই না, এটা মনের একটা রোগ এমন হইতে পারে। এর আগেও কি এরকম করানোর চেষ্টা করছিল? না, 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 কোনো সময়। পাঁচ ওয়াক্ত নামাজ পড়তে এমন কি লেখা করে? পাঁচ ওয়াক্ত নামাজ পড়তে। Mang kwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Bishalgarh sakhamnogo rohorkha police. Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha Yunus Miyani mang kwthwi. Bureau Report, Chini Khorang.